Nyob zoo tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv sawv daws, zoo siab nej tig los koom ntawv rau kuv. Ntawm no kuv yog Doctor Vaj Huam tham nyob hauv Fresno, California tuaj. Hnub no kuj yog uas Thursday na, ces yog li ntawd zoo siab los ntsib nej hnub no tag ces yuav mus ub mus no, peb yuav mus ua hauj lwm rau nyias yom, peb tsis ua hauj lwm rau Meskas na, weekend na, vas xaum vas nas thiv ces peb nyias mus ua rau nyias na. Ok, ces kuv li ces kuv los tham me ntsis lus tseg rau nej sawv daws thiab. Cov lus no yog tham tseg na, tham ntxov me ntsis rau qhov hmo no kuv muaj lwm yam hauj lwm ua ces yog ib nyuag tham ntxov me me tseg rau nej. Qhov kuv xaiv coj los mus hais rau peb no, qhov thib ib no no ces kuv kuj xav muab me ntsis txog ntawm Canada. Nyob rau hauv teb chaws Canada mas nws zaj phim xaj na, nws zaj national anthem na, mas nws muaj uas cov lus hauv mas hais khov kho rau txiv neej xwb, ces yog li ntawd tam sim no qhov Me Too movement thiab cov poj niam no sawv los li no thiab 2018 no yog xyoo uas poj niam yuav tsum yeej ntawd, ces qhov no ua rau sawv daws pom hais tias yog li ntawd no ces lawv yuav tsum hloov lawv cov lus thiab. Ces hnub no Canada kuj hloov nws cov lus lawm, kuv muab tham li no rau nej. Kuv pheej tham lus yog nej cov uas mloog thaum 2012 ces kuv piav rau nej hais tias 2014 nws yuav hloov li cas, puas yog? 2014 ces kuv tham rau nej hais tias 2016 ntawd yuav hloov li cas. Ces tam sim no peb rov qab mus nyob rau xyoo 1938 rau 40 na, 38 yuav mus rau 40 ntawd, yog nej mus saib pab vas xaj lub caij ntawd saib zoo li cas, kuv tham li no rau nej. Ces npaj no peb qhov kuv tias peb mus nyob li ntawd no mas yog peb cov nom tswv, cov tswv yim na, cov mentality, cov politics, cov ntawd, rau qhov tias ua ntej ntawm 1936 ntawd mas nyob rau Austria no mas cov newspaper nyob nraum zoov mas yeej tsis muaj leej twg nyiag, cov nyiaj los tso khob rau ntawd xwb, neeg muab ces neeg yeej tso nyiaj rau hauv lub khob. Noob neej lub caij ntawd mas ncaj npaum li ntawd. Tam sim no nyob rau peb California yog nej caij tsheb mus rau ib cheeb tsam txoj kev 70, tseem muaj tej qhov uas chaw muag txiv na tsis muaj neeg zov. Lawv muaj lub khob nyob ntawd thiab lawv muaj cov txiv nyob rau ntawd xwb, lawv cia siab tias tej zaum yus mus yuav lawv cov txiv ces yuav tsum tso nyiaj rau lawv lub khob. Ces yog li ntawd qhov no kuj zoo li ntawd thiab os, es kuv tham li no rau nej. Tus ncaj ncaj tiag tiag xub twb ncaj tsis npaum, tus nkhaus mas liag twb nkhaus tsis npaum na tam sim no. Ces kuv tham no, kuv qhov ntawm Canada ces tham li ntawd. Npaj no ho xaiv me ntsis coj los tham. Qhov thib ob kuv xaiv tham nyob ntiaj teb yog Russia. Russia lawv sib tham nyob koom xauv tsim vim tias lawv muaj kas ces los cas txog ntawm teb chaws Syria, tab sis yog Putin kuj tau tham rau cov nram khauj hais tias Putin no mas tus president nyob rau Russia na, nws txiav txim siab yuav ntsib yog Abbas. Abbas no mas yog tus president rau cov neeg Palestinian na, rau lub ob hlis ntuj vas thib 12. Nco ntsoov hais tias cov tswv yim sab hnub poob ntawm lam caj xoom qab lub qhab thib ob tag lawv tsa lub koom haum uas UN, United Nations no, mas yog lawv tsa los phwj poob kas kom tsis txhob muaj cov npa nham ua ib yam xoom qab lub qhab thib ob, tab sis mas tam sim no peb rov qab zoo ib yam li ntawd ces cov neeg Palestinian no lawv kuj muaj xuaj muaj chij nyob rau hauv UN tib yam nkaus. Ces yog li ntawd, txawm hais tias lawv yog ib pab neeg nyob hauv Israel xwb los lawv yeej muaj lawv chij li ntawd thiab. Ces tej yam li no rau qhov lawv ua phooj ywg nyob hauv lawv teb chaws ces lawv kuj tseem muaj kas tau xub loj tag zog na. Qhov no yuav hloov tsis ntev tom ntej no vim tias tam sim no lawv kuj muaj cov neeg txawj ntse li ntawm cov tswv yim sab hnub poob, ib yam li thaum uas lawv tsa tej koom haum no xyoo 1956 tej ntawd los lawm na, 1949 rau 56 na, ok. Ces npaj no ho tham me ntsis nyob rau South Africa. Nyob rau South Africa no ces kuv tham no ces tej zaum kuv yuav tham txog kas mees me me ua ntej. Nyob rau ntawm kas moos no ces kuv tus favorite politician na, President Zuma na, luag no luag muaj niam hlob niam yau thaum no na. Vim tias cov Zulu no lawv txoj cai yeej tso cai rau cov txiv neej yuav niam yau. Peb tuaj Amelikas yuam kev tias peb yuav tsum mus nyob Africa yog. Ces thaum no txiav txim siab, thaum no nyob qhov political turmoil txhais tau tias yog tab tom ntsib npa nham loj leej politics los yog muab luag cuam pov tseg. Yog ntawd vas xaum vas thiv tuaj no ces luag yuav los mus ntsib rau tus neeg tseem ceeb nyob rau hauv phav African National Congress na. Ces yog hais tias rau tus no ncaws hau tias koj muaj niam yau los koj ua tau, ces thaum lawv nyob hais tias koj neeg muaj niam yau ces pov tseg, ces yawg Jacob Zuma raug npais npais na, qhia ntawd rau nej na. Ces npaj no ho tham me ntsis txog rau ntawm Turkey, qhov Turkey mus sawv mus tua thiab caum cov Kurds nyob hauv teb chaws Syria tuaj ntawd ces lawv kuj mus tua tau phum na. Lawv tua tau cov neeg tuag coob yuav luag 400 leej lawm, cov raug mob mas tsis xam. Tab sis hnub no kuj muaj cov neeg uas lawv xav tias pab no yog cov Kurds uas nib nyoo fais lav thab npas no na, tos lawv kev tua teg tuag peb tug thab ham Turkish lawm. Tsis paub tias yog thaum peb tug no tuag tag Turkey yuav ua kuj ua ntaiv li cas rau lawv na. Es kuv tham me ntsis ntawd rau nej sawv daws txog qhov no. Puag ta kuv tham txog South Africa no kuv tsis tau tham me ntsis rau nej na. Nyob nram South Africa muaj qhov xov xwm thib ob yog lawv lub qhov kub na. Lawv lub qhov kub ntawd mas lawv muaj ib tug elevator nce mus, nce thiab nqis rau hauv thiab nce rov qab los. Ces txog rau hnub no ces tus elevator ntawd tuag lawm no na. Ces lawv muaj ze 1000 tus neeg nyob rau hauv qab thu hauv tseem khawb kub hauv. Ces cov hauv mas kuj tseem muaj cua thiab tab sis fais fab tuag lawm. Ces lawv, vim tias tus elevator nqis mus rau hauv lawv tuag ces lawv tsis tau tshuaj noj thiab lawv tawm tsis tau los. Ces tam sim no cov neeg muaj txiag nplua nuj yuam lawv mus khawb kub ntawd tseem mus khawb muab lawv na. Es no nyob Africa, es puag ta kuv tham Africa kuv tsis nco qab tham rau nej lawm, ces kuv cia los txais Turkey lawm. Ces npaj no ho tham me ntsis txog rau ntawm Iran. Lam caj ntawm President Donald Trump renew na, nws tsis cancel Obama qhov plan lift sanction tso cai tsis rau txim tham ob rau Iran ntawd ces tam sim no Fab Kis kuj tias phom qhov tias Fab Kis yuav ua tus financier, ua tus qiv nyiaj na rau Iran cov company na, mus yuav cov khoom hauv sab Europe los mus cam nais los yog caij yaim muag rau sab Gulf state ntawd no na. Ces qhov no yuav tsum kawm ua ntej 2018 no tag. Ces puag ta kuv tham txog kas ces las cas ntawm Syria nyob hauv koom xauv chim ntawd ces npaj no sib tham me ntsis txog ntawm Syria. Tam sim no mas fais qhaab na, cov neeg sawv tua yawg Assad kuj pom zoo hais tias yog li ntawd ces Russia thiab fais lav thab npas qhov phem uas xab nawm coj los mus rau hauv koom xauv chim no yog ib qho ua tau thiab. Lawv yuav phab nyam ua kom raws li ntawd vim thiab tab sis mas lawv xav kom muab tso rau UN yog tus khoj khom no na. Ces tam sim no kas ces las cas ntawd yog li ntawd. Qhov thib ib tshaj plaws lawv yuav tsum ua tom ntej no yog los mus sau daim lav thab tham ma nus rau lub teb chaws Syria dua no na. Ces txawm sib tua npaum li cas los txog thaum kawg los zaum ntawm roob ces los sau kod mais poob kas yus sawv daws xwb no na, tsis muaj hais tias sib ntaus sib tua ces yeej tom tshav rog ces cia los mus nyob khoom ub khoom no li thaum ub, tsis muaj li ntawd. Tam sim no peb nyob teb chaws muaj qhuam civilized los yog lus Meskas tias civilized society, ces yog li ntawd no ces thaum twg yog hais tias civilized no ces yog cov teb chaws twg nws muaj kod mais, neeg nyob taib kod mais na. Ho yog thaum twg tua rog yeej xwb no ces neeg nyob barbaric, txhais tau tias tseem nyob uas nim no lus Nplog hais tias thwj no na. Ces npaj no uas lawv cov teb chaws Arab mas lawv muaj ib lub koom haum hu Arab League no, lawv kuj pom hais tias President Donald Trump txiav txim siab txiav nyiaj tsis pub xa nyiaj mus rau hauv koom haum UN, thiab tshwj xeeb tsis xa nyiaj mus pub rau cov neeg Palestinian ntawd, mas yuav ua rau kev ruaj ntseg no kev haum xeeb nyob hauv ntiaj teb no nyuaj ntxiv no, nws yuav qhov global stability no mas yuav yog npa nham no na, yuav tsis tshua ruaj ntseg, yuav muaj kev sib huab noj huab haus no. Es ces seb ua li cas es kuv tham li ntawd rau nej. Ces npaj no hnub no mas hnub Thursday no mas nyob rau hauv lub teb chaws Poland mas lawv muaj ib tsab cai los phaj nyob hauv xab phas. Tsab cai no mas yog rau txim rau cov neeg uas liam hais tias lub teb chaws Poland ntawd muaj xuaj phua phas txog qhov thaum cov Yelamas Nazi ntawd ntes cov Jew coj los mus kaw ntawd na, es lawv hu Holocaust no na. Yog tus twg hais li no, liam Poland li no ces lawv muaj cai muab tus ntawd kaw. No ces qhov no ua rau Israel tsis txaus siab thiab Amelikas los kuj yeej chim kawg thiab no na, qhia ntawd rau nej os. Ho Obama txiv lub teb chaws Kenya ntawd na, ces tam sim no ces nws kuj muaj koom haum xib thib mab nub vim tias lam coj nej pom kev xaiv tsa zaum tas no yog Kenya na yog tus yeej ne, ces lub teb chaws Kenya ntawd tig mus rau Suav lawm na, tsis los rau Amelikas lawm os. Yog li ntawd no ces President Obama txiv lub teb chaws thiab. Yog li ntawd ces tam sim no koom haum xib thib mab nub hais tias kom lav thab npas no tsis txhob pheej intimidate cov media. Txhais tau hais tias cov uas nees xwm phim thiab TV no ces fais lav thab npas yeej pheej hem lawv tas li, yuav muab lawv rau thuv rau txim no na. Ces ho tham me ntsis txog Saudi Arabia. Nyob rau teb chaws Saudi Arabia ces thaum cov uas nim no me nyuam vaj txwv, me nyuam vaj tswv vaj ntxwv no, me nyuam huab tais na, lus Hmoob mas thaum ub mas Suav hu hoob tej no, hoob tej no mas yog lub kaus mom uas lawv ntoo ua vaj nyob rau teb chaws Suav ces Hmoob hu huab tais. Tab sis mas cov me nyuam uas vaj ntxwv nyob rau teb chaws Saudi Arabia no mas coob coob na, ces 5000 tawm leej os. Ces yog vim li ntawd no ces lawv raug ntes na txog 56 leej na, ces yog li ntawd ces tam sim no cov ntawd kuj muab lawv cov nyiaj xa rov qab tag ces tshuav ces hnub no tus prince uas lub npe hu ua Alwaleed no yog no rov qab mus hauj lwm hnub no na, rau qhov them nyiaj tag rau tus vaj ntxwv ces npaj no lawv kuj tsis muab rau txim lawm. Ok, ntiaj teb ces tham me ntsis li ntawd xwb mas, ces lam tham cov teb chaws Asia rau nej. Nyob rau tom teb chaws Asia na ces hnub kuv xaiv Khab Mim tham ua thib ib rau nej. Nyob rau Khab Mim ces yog Keev Xoom Kham. Keev Xoom Kham no mas yog tus nav kas moos faim qhab rau yawg Hun Xas na, tab sis yog raug ntes thaum lub 9 hli ntuj no coj los teem txim. Lub txim yog treason, treason no yog lub txim no yog thauj laj nyoog tauj xaj na, yog txim tua pov tseg. Tab sis vim muaj kas moos phua phas ces lawv kuj muab kaw thiab nws kuj tau u thon nws rooj plaub, los lus Amelikas tias appeal no na, muab rooj plaub ntawd nywb rau lub xam loj kom pab xwm tsis ua, muab nws tso no, tab sis los txog rau nag hmo Thursday ntawd ces xam reject, txhais tau tias lawv tsis saib nws cov ntawv li ces muab pov tseg xwb no na. Ok, ces yog li ntawd ces Khab Mim qhov kev xaiv tsa 7/29 mus raws schedule. Faim qhab yog, phab kas moos faim qhab yog terrorist, ces tej zaum Hun Xas lawv lam voos yeej na. Ok, qhov no yog ib qho tseem ceeb, ntsia mus saib ua cas, rau qhov yog Hun Xas hais tias peb tsis toob kas lwm teb chaws, cov teb chaws sab hnub poob no yuav hais tias peb qhov election muaj credibility los tsis muaj no na. Ok, to taub li ntawd na, ntsia zoo saib ua cas. Qhov thib ob kuv xaiv ces yog India. Lub teb chaws India nyob rau xyoo 2018-19 no lawv qhov budget rau national defense ces loj na, siv txog ntawm 12% hauv national gross. Cov nyiaj lawv tau rau lawv lub teb chaws lawv siv txog 12% los mus xaab riam phom mos txwv poob kas lawv teb chaws lawm. Qhov no kuj yog laj vaj li ntawm 6% increase no na nyob rau tej lab xyoo. Qhia ntawd rau nej thiab nej thiaj pom tias Thursday hnub Friday tas los no vas thib 26 ib hlis ntuj lawv showcase cov kheeb sib tua zoo npaum cas ne. Nej xav paub nej mus saib lawv twb tso tawm YouTube thiab na. Ok. Ho hauv Afghanistan ces tsov rog tsis tau tus nyob rau nram Kandahar ntawd ces faim lab thab npas tseem mus tua cov koj kas laib cov Taliban tuag 20 leej na. Tham li ntawd, Ho tham txog ntawm teb chaws Kaus Lim Taib ces tiam phoom yuav ua Olympic tawm rau TV teb chaws no yog lwm vas thiv, tab sis niaj hnub no lawv yeej compete lawv tiv thiab na. Nej pom lwm vas thiv mas yog official thiab rau cov los mus semi final thiab final xwb os. Vim tias ntiaj teb no coob li coob neeg nqis tuaj ces lawv yeej xeem lawv los mus na. Ces qhov tawm kuv xaiv coj los hais rau nej no mas ho yog Kaus Lim cov tsheb na, Kaus Lim cov tsheb cov khob ntawd na. Ces nws cov tsheb ntawd xyoo no lawv ua tau tsheb ntau tab sis mas lawv cov tsheb kuj muag rau lawv lub teb chaws ntau tshaj plaws thiab. Lawv cov tsheb pib muaj khuv nab phaj zoo lawm no na, ces neeg yuav lawm nij nyoom lawm. Ces ho tham mus rau Nplog, teb chaws Nplog ces tam sim no muaj npa nham nrog Amelikas na, Amelikas muab uas Nplog cov casino na, ntawd ces Amelikas muab sanction tag nrho na. Ces txhais tau hais tias cov casino ntawd, cov neeg operate cov casino ntawd lawv cov nyiaj tsis thwm toob. Yog lawv tej nyiaj ntawd lam siv rau qhov twg ces cov no yog criminal, lawv hu ua transnational crime no ces cov no cov nyiaj siv tsis tau ces yog thaum mus li no cov casino owner no siv tsis tau teb chaws Nplog ces cov casino no poob rau lav thab npas na. Nws tsis phem rau Nplog thiab, kuv hais rau nej na, nws phem rau qhov muab Nplog tso tawm rau hauv ntiaj teb li ntawd thiab ua rau cov neeg nab looj thwm tas pas thej casino khiav tawm. Tab sis tsis phem rau qhov tias lawv khiav lawv coj tsis tau lawv cov casino cov hotel ntawd tawm ces Nplog kuj tau xwb. Qhov no yus yeej na, yus yog tus tswv av ne, xauj 99 xyoo li npaum tes los yog lawv ces no raws khiav dhia noob qes tsis sua nroj kiag li no ces yus tau noj xwb tiag yog. Ok, tham li ntawd rau nej na, tej yam no yog hauj lwm ntse, tsis zoo li cov, tsis zoo li tej tus me nyuam daum hais tias nws ntse no, tab sis cov no yog hais cov ntse tiag tiag na, tsis yog li tus peb tus nyuam daum ua zos no tham na. Ces npaj no ho tham txog Thaib, nyob rau Thaib teb ces xab tham thuj lub Askiv lub thuj nyob rau hauv Thaib teb lawv muab list muag na, nej cov muaj nyiaj mus yuav na. Xab tham thuj Askiv nyob hauv Bangkok raug list muag yog 420 lab euro, lab pound na. Cov nyiaj Askiv mas lawv siv nyiaj pound na, ces yog 420 lab. Kab tias ze 500 tawm lab dollar, rau qhov nyiaj pound nws muaj nqis rau nyiaj Amelikas ne. Ces yog ntawd ces kuj txog pua lab thiab lauj. Ces yog hais tias nej kam peb thob hoo yuav lwm hnub mega ball los yog Powerball nce txog plaub tsib puas lab ntawd peb sib tw yuav raug peb mus yuav lub tsev ntawd na. Tau xab tham thuj lawm no ces tej zaum peb ua tau teb chaws rau hauv ntag thiab lawm. Kuv qhia rau nej na, rau qhov tias lub chaw xab tham thuj no mas nws yeej muaj nws own jurisdiction, txhais tau tias tam nruaj Thaib yeej tsis muaj cai khoob khuab lawm ne. Tab sis yog thaum ho muab muag tawm rau koj thiab kuv yuav no ntshe uas yus qhov UK jurisdiction tsis cover ces ntshe Thaib ho tau tshawb wb li private citizen xwb lauj. Es tam sim no nyob Thaib teb qhov uas kuv nyiam na, yog nyob rau sab qab teb Thaib ntawd Thaib yuav txiav lub teb chaws Thaib, muab lub teb chaws Thaib qhov av nqia ntawd na, txiav 100 kilomev na, 50 tawm mais na, deb ib yam li tam Panama Canal na. Ces lawv txiav li ntawd ces lawv ua ib tug canal ib yam li ntawd, ces lawv tso lub hiav txwv, lub ntawd mas yog lub hiav txwv Pacific thiab xwb os, tab sis mas lawv tso lub hiav txwv ntawd ces kom dej ntawd thoob ntws ntawd thoob tom ub tom no, ces lub teb chaws Thaib tu ib ntus ntawd mus rau sab qab teb na. Qhov npa nham uas Thaib teb tsis zoo nkauj ces yog Thaib teb tu li ntawd. Qhov zoo nkauj ces yog qhov tias nkoj no, cov nkoj khiav tam sim no khiav los mus India los rau Thaib ntawd yuav tawm mus rau Hong Kong ntawd na, ces lawv tsum los India ces mus lug puag nram nkag mus Singapore, Philippines ces los Singapore, ces los Malacca uas nim no Malaysia, ces mam li los nkag rau Hong Kong no peb. Ces yog li ntawd no ces yog Thaib muab Thaib lub teb chaws txiav li ntawd no ces Thaib qhov no yeej Malaysia qhov na. Ces tam sim no qhov budget uas yuav txiav no yog 30 billion, 30 phav lab na nrog tus npis na. Ces tus financier yog Suav na, cov neeg ua hauj lwm yog Thaib na, thiab nej na. Ces qhov no yog ib qho kuv pom tias ib qho yeej os, tsis yog ib qho swb na. Tab sis mas nas nyuj tsis pom zoo thiab nas nyuj tseem tsis kam rau qhov tias lub teb chaws Thaib yog muab txiav li ntawd ces tsis zoo nkauj no. Tab sis qhov no, qhov hais tias zoo nkauj ntawd nws tsis muaj dab tsi. Qhov tiag tiag ces qhov phum pab nyuj tau ntawd loj tshaj qhov ntawd lawm, rau qhov yog Thaib yuav los mus twv kom Thaib yeej Malaysia thiab Nyab Laj ces Thaib yuav tsum txiav qhov ntawd xwb. No na kuv qhia rau nej na. Npaj no ho tham txog Nyab Laj thiab Amelikas. Nyab Laj thiab Amelikas ces tseem tawm hauv xov xwm es sawv daws nyeem tshaj plaws thiab cover ntau tshaj plaws ces yog qhov Amelikas tso James Mattis mus ntsib Nyab Laj tus lav thaj mus tris kas xoos poob kas pas thej tib yam nkaus thiab. Nyob rau ntawm lub 1 hlis ntuj 25 ntawd na, ces nkawd los tham txog tias 2018 20 no Nyab Laj thiab Amelikas yuav ua cas. Ces tam sim no mas hais txog ntawm Nyab Laj thiab Amelikas mas nkawd yeej muaj qhov defense thiab nkawd muaj qhov hu ua comprehensive partnership no lawm os. Tab sis mas Nyab Laj kuj tseem ua phooj ywg nrog Russia thiab ne, ces tseem ua zoo dua rau Russia thiab Suav thiab. Rau qhov tam sim no mas li kuv hais nej ntawd na, lub tswv yim Amelikas lub tswv yim tam sim no mas yog ua luam muag nws thiab riam phom sib tua xwb kis rau ces teb chaws Me li Nyab Laj lawv cov no ces lawv yeem mus rau cov yawg uas tsis nrog lawv ua rog xwb os. Kuv hais nej na, lub caij no na, tsis tas los mus nkag rau cov uas yuav muab yus ntxias ua rog thaiv lawv li na. Tam sim no cov neeg no ntsia ntse lawm, tsis hais tus daj hau dub hau tus zoo tus phem. Thaum ub mas peb Hmoob mas thiaj li muab 10 tus pauv ib tug Amelikas, muab peb pauv Amelikas kom tsuav Amelikas ciaj. Tam sim no lawv tsis ua ntawd, ib leeg pauv leeg xwb, txoj sia xwb nej. Ok. Ces npaj no ho tham me ntsis nyob rau Malaysia, ces Malaysia kuj los mus lub as thiv no lawv kuj los mus lib qhov lawv keej xwb na. Lawv los hais tias lawv tus researcher pom tau hais tias qhov ntawm Amelikas txiav txim siab muab Amelikas lub teb chaws no ua protectionist es nws caw cov neeg txawv teb chaws tuaj loo thwm rau Amelikas teb, txhais tau tias tso nyiaj rau cov stock los yeej tau nyiaj sai, nqis nyiaj tuaj rau Amelikas xeeb xam phav tab nas teb chaws los mus zoo tau nyiaj tau doj npiab sai. Tab sis ua tau khoom xa tuaj Amelikas teb no ces Amelikas nce phas xis siab ces muag tsis yeej Amelikas cov no na. Qhov ntawd ces ua mus ua tuaj no ces qhov ntawd yog qhov tias yog yam twg tuaj muag tau rau Amelikas no ces Amelikas cov consumer li koj thiab kuv wb yog cov swb no na. Ok. Ces npaj no ho tham me ntsis txog Hong Kong tus yawg me nyuam Suav lub npe hu Joshua Wong no na. Tus no mas yog tus thawj coj uas los mus nam pha cov student dwm khab npuas ne lawv kwv lub kaus daj daj na, es lawv hu ua pro democracy protest nyob rau teb chaws Suav xyoo tag los ntawd. Tam sim no Amelikas cov xab phas pub them muab luag nominate mus rau lawv qhov Nobel Peace Prize na. Zoo li President Obama, Aung San Suu Kyi, Nelson Mandela lawv cov no tau, ces tus me nyuam Suav no yuav tau thiab no lauj, muaj percent tau na, tham ntawd rau nej na. Ces npaj no tham txog Kaus Lim qaum teb, tham txog Kaus Lim qaum teb ces tseem hais txog Amelikas ntiag tug na, Amelikas tus special envoy los yog tus xab tham thub phij xej uas sawv kev mus rau hauv Nyij Pooj, Kaus Lim qab teb mus rau Kaus Lim qaum teb ntawd ces nws hais rau ntsib cov nram qhauj rau lub 2 hli ntuj vas thib 1 no, ces nws hais tias txawm hais tias kas ces la cas thiab kis las Olympic mus raws li no los President Donald Trump cov option tseem nyob tag nrho saum rooj no na, tsov rog yeej kawj tau vib nas this twg los tau no, qhia ntawd rau nej na. Ces ho tham me ntsis mus rau Phab Mab, nyob rau teb chaws Phab Mab ces nej yeej paub hais tias Phab Mab muaj ob tug nram qhauj yog cov router. Router no mas yog lam qhauj Fab Kis na, ces lawv kuj ntiav tau ob tug neeg Phab Mab, ib tug yog Loos no mas lub npe 31 xyoos, tus Ooj lub npe lub hnub nyoog yog 27 xyoo, ob tug no raug txim nyob hauv Phab Mab vim tias Phab Mab mas Phab Mab muaj ib qho hu ua Myanmar Secret Act no na, txoj cai no. Ces yog li ntawd ces nkawd raug txim nyob hauv, ces lub no nkawd kuj request bail xwb kom bail tawm nkawd los nyob tom tsev, es muaj sij hawm mam mus hais nkawd rooj plaub no, tab sis mas judge deny na. Ces nkawd mas nkawd yog mus ua hauj lwm nyob rau lub Rakhine, lub uas nim no Rakhine State, mas yog lub lam uas muaj cov Rohingya nyob hauv na. Ces lawv muab nkawd deny ces saib ua cas no na. Ok. Xub thawj ces tham txog Pakistan thiab Amelikas nkawd yeej muaj kev phooj ywg mus muaj los sib nrauj sib yuav tsib zaug. Zaum no tej zaum nkawd yuav nrauj for good, tab sis mas President Donald Trump muab Pakistan nrauj pov tseg os, tab sis mas Pakistan kuj xav tias yog muaj no mas zoo dua thiab no ces seb ua cas. Kuv tham li ntawd rau nej. Kuv coj nej peb tham me ntsis nyob Amelikas teb no yom. Nyob rau hauv teb chaws Amelikas kuj muaj ntau yam, tab sis cov ntau tshaj plaws yog los ntawm peb tus president na, President Donald Trump. Tam sim no mas nyob rau tid mas nws kuj muaj qhov uas li no na. Thib ib no mas President Donald Trump nws kuj muaj teeb meem nrog rau tus nus FBI director li kuv tham rau nej, tus Chris Wray no mas nws kuj tam sim no nws kuj tab tom raug npa nham ntawm President Donald Trump lawv tsis tshua ntseeg cov no rau qhov tias lawv pom cov ntaub ntawv tag los ntawd muaj ib co yeej muaj ntsis target, muaj ntsis toob tib Trump na. Ces npaj no lawv ho khub khuab tau ib daim ntawv tshiab, daim no mas yog lawv hu memo no, daim no na. Ces daim no no mas lawv cov Republican sau ntawv mas lawv ho npaj hais tias lawv yuav muab yawg Rod uas nim no Ronstein, tus no yog tus los mus tsa Robert Mueller los mus xwb lawv thiab uas xwb Trump thiab Russia na. Ces yog li no ces lawv kuj target tus no thiab. Ces lub vas nas thiv no ces lawv cov secret memo li ntawd ces tawm tag zog, cov khib nyiab no tawm nyob Washington DC na. Nej xav lawv mus ua hauj lwm tab sis lawv tsis ua hauj lwm, lawv mus sib ua plaub xwb na cov yawg na. Ok, es seb nej hais cas. Dhau ntawd ces kuv xav ua peb nyuag los txog ntawm President Donald Trump qhov State of the Union Address li kuv hais nej lub vas nas thiv tag los no. Thib ib ces nws hais txog job, ces job ntawd ces nws yuav los mus thov kom Congress muab 1.5 trillion dollar rau nws coj los mus xaab peb cov choj, cov freeway, cov kev nyob rau Amelikas teb no, cov lub infrastructure. Thib ob ces hais txog ntawm lub immigration ntawd ces nws tso cai rau 1.8 lab tus neeg uas tuaj nyob Amelikas teb no tsis muaj plaub muaj ntug dab tsi, cuv npe tseg 12 lub xyoo tom ntej no ces tso cai lawv los mus ua citizen. Tab sis yuav tsum ua neeg zoo thiaj tau citizen na, 12 xyoos thiab, ok. Ces qhov thib peb ntawd yog national defense ces lawv kuj muaj ntau yam piav los txog Kaus Lim qaum teb txog ub txog no nyob rau hauv piav. Ces nws kuj muaj ntau yam zoo li no thiab es kuv tham me ntsis no rau nej xwb na, nej twb hnov tag thiab os. Ces qhov lwm qhov ces nej cov uas nej yuav tau nyiaj ntawd ces President Donald Trump hais rau peb hais tias lub ob hlis ntuj no mus ces sawv daws pib tau nyiaj ntau no. Tsis nco qab kuaj ces mam check peb cov paycheck tom ntej no saib zoo cas na, lub peb hlis ntuj ntawd kuv mam li muab coj los compare muab rau nej saib peb mam sib tham na. Ok. Npaj no nag hmo kuj muaj ib lub luv train nrau ib lub luv khawm khib nyiab lawm, tes rau tuag ib tug raug mob coob. Lub train ntawd ho tsis yog train tham ma das, tseem yog train thauj nom thiab no na. Cov nom no tsis yog nom tham ma das tab sis tseem yog cov nom Republican thiab no. Nej na. Ces npaj no hnub no nyob rau Los Angeles no kuj muaj ib tug me nyuam ntxhais no raug ntes no, nyuag 12 xyoos no nws raug ntes. Lawv kuj hais tias nws tuaj tua cov neeg nyob hauv tsev kawm ntawv thiab no tiag. Cov me nyuam no nej tsis cob zoo lawv mus kawm ntawv lawv mus ua phem rau lwm tus ces luag tuaj ces luag muab phom tua thiab tiag los tam sim no phom pheej yig rau qhov txhia qhov chaw thiab na. Cov Republican los ua no ces lawv yog cov Second Amendment na ces lawv ua ntawm no na, kuv tham ntawd rau nej sawv daws. Ces nej puas nco qab tus yawg es nws ua thaum lub ib hlis ntuj vas thib 13 nws tias cuaj luaj tuaj rau Amelikas teb no na, lawv muab luag fire lawm, lawv hais tias nws twb muaj qhov mistake li ntawd ob zaug no, ces lawv muab luag fire lawm na. Ok. Qhov xov xwm kuv tham rau nej no, peb nyob Amelikas teb no cov Republican los ua no lawv muaj nyiaj kawg lawm thiab na. Ib yawg Amelikas nyob pem Michigan, nws muaj ib tug aub lub npe hu Michael Ryder no. Dev na, tus dev na, tus German Shepherd. Tus dev no los nws kuj qualify tau noj ua unemployment insurance tib yam nkaus thiab, ib hlis twg no luag cav tau 360 thiab. Peb ib txhia neeg, kwv tij neej tsa Hmoob twb tsis muaj, twb tsis zoo cuag niag dev no thiab. Niag dev na, tus no, tus dev, tus dog na, lub npe hu Michael Ryder, nws qualify rau cov nyiaj UIV na, Unemployment Insurance na, cov poob nyiaj poob hauj lwm ib as thiv twg 360 na. Ces 360 khoo rau plaub vas thiv ces ntau thiab lauj, cov yawg tus dev tsis tau nyiaj hli ntau tshaj peb ib txhia na, na, ok. Ces npaj no ho tham me ntsis nyob rau tom San Francisco. Nej paub tias peb muaj Prop 47 peb pov npav tag ces tam sim no lub City of San Francisco no ces cov neeg raug txim yeeb tshuaj mus ti nkaus xyoo 1975 ces lawv muaj cai lawm clear lawv cov npe tag nrho tib si na. Tham ntawd rau nej sawv daws rau qhov peb nyob California no peb tso cai rau hauv xas tom tej park thiab hauv tsev thaum saib Super Bowl li hnub vas thib 4 yuav los no ne peb yog. Ces yog li ntawd ces lawv kuj release cov no ua ntej. Kuv qhia rau nej, nej cov nyob deb ua ntsuas khib thiab na. Tes xob phob peb cov neeg California thiaj tau qhov privilege no xwb os. Nco ntsoov li ntawd na, nej xav tau nej tau los mus bargain thiab los mus vote nej qhov ntawd rau nej lub state na. Ces nco ntsoov hais tias Super Bowl ncaws nyob pem Minnesota tiag tab sis nej tsis yog recreational free marijuana li peb thiab Colorado thiab Oregon thiab Washington State na. Yog thaum twg tseem yog los rau peb cov state no thiab mas kab tias txawb npas mas ces ntawd mas ntshe ib lub pom peb plaub lub li, saib yam lom zem. Tham li ntawd rau nej xwb. Ok, mus rau qhov ib nyuag serious me ntsis, aub los tau nyiaj poob hauj lwm, neeg raug txim quav yeeb quav tshuaj, npe tau npe dawb tas huv tib si thiab ces qhov ntawd qhov zoo tiag. Pab thas pas thej Xi Jinping ntsib nrog tus pog uas Prime Minister nyob teb chaws Askiv, ces nkawd kuj hais tias txij hnub no lawm tod ces Askiv thiab Suav txoj kev phooj ywg yuav zoo ntxiv. Nkawd cog lus rau txoj kev tau qhov hais tias Better for the New Era. Nco ntsoov hais tias tam sim no nyob hauv Suav teb mas tsis hais Hmoob tsis hais Nplog tsis hais Suav na, nyiaj txiag tsis yog teeb meem rau lawv lawm os, lawv muaj lawm os, nco ntsoov nyiaj muaj ntau ntau rau lawv lawm na. Tiam sis yog lawv tsis muaj yam puav xwb na, qhia ntawd rau nej na. Ces tham li ntawd xwb mas. Qhov thib ob, nyob rau hauv Suav teb ces tam sim no na peb cov Hmoob TV, nej cov li Nyiaj Tuam thiab nej Khab Nab hauv no tib yam nkaus thiab, yog nej leej twg xav tso neeg mus cover Suav qhov political meeting rau lub 3 hlis ntuj tom ntej no no ces apply na, application deadline yog lub, lawv muab application deadline rau nej na, application deadline yog 2 hlis ntuj vas thib 25 na, koom pab xoom pib na, pib yog lub 2 hlis ntuj vas thib 27 mus xaus rau lub 3 hlis ntuj vas thib 5 na, ok. Ces npaj no qhov ntawd yog koom pab xoom loj nyob hauv Suav teb lawv yuav los vam phem siv koj maim mus rau tom ntej no phais nais xab phas xus tshiab tom ntej no na. Ces qhov no mus rau 2025 ces Suav yeej muaj phem los mus vam phem li no. Es yog nej leej twg xav tau qhov ntawd los nkag mus rau hauv ces Suav yeej muaj application nyob hauv, apply nej tau visa mus Suav teb mus cover cov news meeting no rau peb na. Ok, qhia rau ntawd rau nej political meeting nyob hauv Suav teb. Qhov no yog the 13 congressional meeting nyob hauv teb chaws Suav. Ok. Qhov thib peb ntawd nyob rau Suav teb na, qhia rau nej hais tias pib hnub no mus ces cov train thiab cov bus nyob Suav teb busy tiag tiag, neeg puv pes nkaus xwb. Yog nej leej twg npaj mus Suav teb lub caij no ces nco ntsoov hnav cov ris kom txhob xoob xoob, kom ceev tsawv thiab tej ris ntawd mas kom muaj zipper na, muaj tub sab nyiag nej tej kab paus hauv nej hnab ris hnab tsho, qhia rau nej os. Neeg coob li no ces lawv kam thaum lub sij hawm ntawd los txiv nej ces lawv nyiag nej tej nyiaj, tab sis teb chaws Suav mas pus lis coob coob kawg, xya tus neeg twg ib tug yog pus lis na, cov qhia ntawd na. Ces yog ntawd yog nej yog neeg txawv teb chaws ces lawv txawm nyiag nej los pus lis yeej ntes tau lawv tib si os, qhia ntawd rau nej. Ho yog lawv cov neeg yog lawv tsis tshua khe thiab na. Tab sis mas kuv qhia ntawd rau nej sawv daws xwb kom nej ho mus thiab. Qhov travel period ces yog lub 2 hlis ntuj vas thib 1 hnub no na, mus ti nkaus rau lub 3 hlis ntuj vas thib 12. Tab sis yog Suav hnub uas New Year kiag rau Suav hnub lawv noj peb caug kiag no ces yog lub 2 hlis ntuj vas thib 16 na. Tiam sis mas tam sim lub caij nyoog lawv hu ua travel and busy period ces yog lub 2 hlis ntuj vas thib 1 rau lub 3 hlis ntuj vas thib 12 na, qhia li ntawd. Ces npaj no uas Suav tus premier kuj ntsib nrog Kiv tus prime minister tib yam nkaus, tab sis tus premier no, tus prime minister no kuj ntsib no kuj coj tau ib co neeg ua lag ua luam ntsib nrog thiab. Ces lawv kuj tham txog kev lag luam thiab ntawd, kam loos thwv. Thiab lawv kuj tham txog qhov hais tias RMB no Suav thiab uas ntawd ho yuav ua cas. Ces nyob rau ntawm qhov tham txog RMB no ces Suav cov thab nab qha thiab Askiv cov thab nab qha los mus koom tes xees xam nyas txog the golden era. Lub caij tom ntej no Suav thiab uas Askiv thiab Suav thiab Fab Kis, lawv hu lawv lub caij nyoog tom ntej no hu ua golden era no na. Kom nej to taub no tseem yuav zoo tshaj peb Amelikas lub 70 xyoo tag los no thiab no na. Cia siab tias nej sawv daws yeej nrog peb nyob thiab pom thiab na. Ok, tham li ntawd, nco ntsoov 2030 mas ib daim pib nyob hoom ya no tid yog 3000 dollar tab sis mas zoo tiag tiag no na. Ok, es npaj zoo na nej sawv daws na, kav tsij rau siab hauj lwm na. Txhob nrauj poj niam nrauj txiv, txhob thiaj tsis tau them child support es thiaj mus tau xwb mas. Ok, thiaj tau passport thiab na peb cov txiv neej na. Ok, ces npaj no tam sim no ces Suav tau direct mus rau Suav cov governor txhua lub kheem na, kom protect lawv cov environmental no na, tsis pub neeg rau chiv, tsis pub siv tej khaub phem rau tua tej xyoob ntoo tham mas xaj. Suav rov qab los txhawj txog ntawd tsiaj txhu yuav tsum muaj, los yuav rov qab reintroduce tej kauv mas lwj rau tej hav zoov hav tsuag no na. Nco ntsoov qhov no kuj xav kom ua tau no rau Nplog teb thiab, rau nyob teb chaws Nplog ces peb tej tsiaj txhu tid yuav tuag yuav tu noob tshwj xeeb yog cuam na. Kuv qhia rau nej na, liab thiab cuam. Liab mas liab tseem coob zog thiab liab ntse, ces thiab liab khiav hauv av ces liab tseem dim. Cuam txais ntoo xwb ces cuam tu noob zuj zus na cov yawg lauj. Hais ntawd rau nej na. Ces npaj no hnub no Suav yog ib lub teb chaws uas sim neej tsaus cav txog Suav ntshaw koom ntxhw. Tam sim no Suav ban na, Suav tsis siv koom ntxhw. Tsis dag nej os, tiag tiag Suav txwv tsis pub muag koom ntxhw lawm. Ces Askiv kuj pom hais tias zoo siab qhov Suav los mus support qhov no. Ces kuv tham li no rau nej xwb es nco qab ntsoov hais tias kub twj kum thiab koom ntxhw tsis muaj nqis nyob rau Suav teb na. Ok, tam sim no Suav muaj nyiaj ne, poj niam thiaj muaj nqis xwb. Nco ntsoov qhov tias poj niam muaj nqis mas vim tias Suav teb ntawd thaum lawv ib tsev neeg yug ib tug me nyuam ntawd ces lawv sib tw txaiv cov tub xwb na, ces tsis muaj ntxhais no na. Ces nej tsis ua zoo tsis muab poj niam nrauj ces lawv muab poj niam xa mus Suav teb tas ces nej tsis hais poj niam yuav tiag lauj. Ua ntawd es sib ntsib dua. Zoo siab los nrog nej sawv daws sib tham hauv xov tooj cua no thiab. Noj qab nyob zoo na, vas xaum vas thiv los lawm, Super Bowl los txhob haus dej haus cawv ntau, rau kuv pom tias cov huab cua los rau ntawm Midwest thiab sab hnub tuaj na, yuav huab cua phem rau nej os, qhia ntawd rau nej na, ceev faj na, ok. Ho peb sab California no yog nej cov nyob hauv ces nej twb pom tias paj ntoo twb pib tawg lawm ces yog, ok. Valentine twb yuav los ces nquab twb sib sib dib nraum zoov, pom ob tug ob tug xab mem li tiag. Tham li ntawd rau nej xwb os, nyob zoo na, sib ntsib dua.